ketemu malih sareng titiang ring Orti Kuri. Terus sama kita. Lucu banget ini. Rasa rumasa angayu bagia pisan, titiang Ni Kadek Arida Putri Mahyuni sareng titiang Ni Kadek Krisna Budi Warana, inggih, dinane mangkin aturang titiang orti sajangkep nene. Banjir lan longsor ring Bebalang. Sasih kaon, kama mangda waspada bencana alam. Sasih kaon, nyidayang wangun Kabupaten Bangli nampahin sarana nincapang penanggulangan bencana daerah. Nenten BPBD ring Kabupaten Bangli ngunduhang majeng krama makasami setata waspada ring pangrauh bencana. Barat. Wewidangan ring Kelurahan Bebalang keni banjir. Kaonnyane draenase krama sane ngawag ngutang luhu katurusang dados wibilan ipun. Manut seselahan Merdeka, sabar deres madaging akibat. Saking krama sane sabar, malintarane mausaha nglintarin lalu lintas irika majanten kapialangin krama taler nenten mausaha ngresikang jelinjingane irika tios. Antuk ulan jurusan. Inggih, suksma. Nah, jang semeton titiang sami sami, titiang jagi nyinahang sapunapi kawentenan ring Bebalang Bangli. Longsor sampun wenten sabar ageng ring Bebalang Bangli. Sabar ageng punika mawinan ring masyarakat lan ngranayang banjir. Mangkin sampun wenten masyarakat sane nyarengin titiang. Yang dia sareng niki. Sampun suwe niki ujan niki banjir. Ih, sampun, sampun niki poan niki ujane deresan, tiang bangun kelem mone nika, Bu. Sonyang prabot ngambang di paon, mas basang tiang ilang. Napi niki penyebab banjir? Si gara-gara masyarakat deh, Bu, anu ngutang luhu sembarangan. Jadi meluap segot deh, beda lah aku nggih. Enten dampak dari banjir niki, Pak? Liu, Pak, liu, Bu. Semengan tiang sing masuk. Masuk kelem, motor dur habis, minta musuhan motor, Bu. Pendatangan BPBD, Pak. Ah, BPBD tuh. BPBD rapi, pemerintahan apa tuh kan pemilihannya angkot gor-gor, nggak ada visi misi kene, jadi apa sih ada? Semeton batuk, tenang, Baygon aja. Inggih, suksma Bapak, saya mau lagi. Inggih, asapunika manten sane prasida siarang titiang, titiang waliang ring studio. Pamiarsa, wantah asapunika orti sane prasida kabaktaang. Titiang Ni Kadek Arida Putri Mahyuni. Pinaka pangupa titiang ngaturang wangsalan, tumpuk Semarapura kirang langkung tiang nunas ampura. Puputang tiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Beli rujak. Eh, no sing. Pesing banget. Bahan-bahan masakan jumah telah. Wifi udah bayar, ya semua bayar. Terus tuh, dah mau beli manpis. Anggon betajen doén, no. No sing kuyak di paon, sing ada no bedik. Eh, no, rainan bekel, Pak. Saya beli kebaya one, saya sing tahu kalau hanya mau kontrak, pokoknya saya sing kalau hanya mau kontrak. Aduh, ya bunyi dong kan, ada nih minum kopi ya. Ya, aku tuh sing ada sana. Yo nih, Nescafe. Mau ya? Oh, jangan, ini beli. Eh, Mbak, ada di sik Bumang, ada Kanan Kuning, ada koperasi, ada di WDS, ada di sik Nini nih, ada di Luwih, ada di ijo mana, di warung pojok, ada Alfamart, ada di Indomaret, ada liu pokoknya ada berjalan soalnya. Wah, sih. Sebentar. Lihat deh. Beli jam nah, beli jam nah. Awas ada beli. Amun mau beli, tag saya aja deh, Jong. Oke? Ah, Wantah sapunika, prasida sami siaran titiang, titiang tutup antuk parama santi. Om Santi.